Wel, i ni wedi cyrraedd y gegin le mae Catrin yn paratoi pryd ffres a syml i ni heddi. Siw ti, Catrin? Fi'n iawn, diolch. Ydw i, salad bach neis i dynnu, gobeithio rhywbeth ar gyfer y penwythnos hir, falle. Salad caws gafr, yr eirin gwlanog a'r asparagus wrth gwrs sydd yn ei tymor ar hyn o bryd. Felly ni'n mynd i fod yn grydellu'r ffrwyth a yr asparagus. Felly, neu gallwch chi ddefnyddio'r barbecue wrth gwrs os mae'r tywydd yn caniatáu, ynddo fe? Felly, wel ie, bydde fe'n neis. So falle chydig bach o olew, jyst er mwyn neis siwr bod e ddim yn sico i'r grydyll. A mae hwnna'n asparagus eitha tened ys i fan'na nawr? Ydy, mae'n tened, a mae modd carau trychter gwahanol. Mae'r un tened neis ar gyfer y salad, a mae'n mynd i goginio'n gyflym hefyd. So, bod ni hwnna ar y grydyll ffanna nawr, a chydig o fynedau sydd eisiau rili ar hyn. A cofiwch jyst tynnu'r gweilod sydd eisiau wneud, achos dyw hwnna ddim yn bleserus i fwyta. Felly, a fel ni'n gweud, yr eirin gwlanog, mae eisiau rhyw 4 arno ni ar gyfer salad i 4 i 6 person. Mae'n dibynnu os ych chi'n cael fel cwrs cynta neu fel cino. A mae prynu'r rhain weithiau, maen nhw'n dod yn rili galed, chymod. Felly mae eisiau gadael nhw cwbl o ddyddiau i aeddfedu, achos maen nhw yn fwy melys. Llwch chi weld, mae'n torri'n rwyddach, a mae'r garreg yn dod allan yn rwydd wedyn. Ond mae modd prynu nhw wedi aeddfedu hefyd, tmod, ond jyst newch siŵr am ni, a wedyn torri nhw mewn i 4. Ti'n ei torri nhw eitha mawr wedyn eto ti? Darnau, ie, a bydden nhw'n carameleiddio nawr wrth gwrs yn y grydyll. Felly, newn ni rhoi reina ymlaen fan hyn nawr, a wedyn newn ni ddechrau ar y caws gafr. Ond mae e jyst yn neis dechrau meddwl am bita bach fwy ysgafn gyda'r tywydd yn gwella, mae e bach dal yn o'r yn dywe, ond... Nes i mynd i'r car y bore mewn i'n anadlu, o'n i'n gweld yn anadlu yn ôl y tywydd. O ti'n eisiau di-eisau? Ddim bore fe, ond mae'n fod yn, wel, fi'n clywed bod e'n fod yn eitha neis dros y penwythnos, so falle fydd hwn yn... neis, bydde fe, a pawb cael gwyl y ban. Bydd hwn yn addas wedyn. Bydde fe'n. Mae'r ffrwythau'n dechrau dod yn ei tymor yn neis nawr, yn dyn? Ydyn. Roewn ni hwnna mas y ffordd a cadw ni ligad ar hwnna. Felly, mlaen i'r caws gafr a rhyw 200 gram dy fi, caws gafr meddal, dim yr un gyda'r crôn. Mae hwn yn, newch siŵr bod e'n o'r, achos i ni moyn ei peli bach. Felly, mae hwn yn neud rhyw fath o 16 pel bach, a neu sy'n eisiau neud yw rolio'r rhain i fyny. A gallwch chi adael nhw ar hambwrdd ffordd hyn a roi nhw yn yr oergell, ond i fi'n mynd i ddangos yn syth i chi fan hyn nawr. Mae dy fi pistachio, wedi roi yn y prosesydd bwyd fan hyn, neu llwch chi ddefnyddio cyllell, 80 gram, a neu gyd i ni wneud yw rolio rheina wedyn yn y cnau ar gyfer y salad. Nawr, mae rhain yn neud canapés bach neis, chi'n meddwl, gyda falle rhywbeth bach pren i ddala nhw, ynddo fe? Felly, jyst meddwl am syniadau bach ffres, ynddo fe, chi'n gwybod? A mae cnau a caws yn mynd yn dda dy gilydd. A wrth gwrs, mae caws gafr yn mynd i fynd yn dda gyda'r eirin gwlanog sy'n eitha melys hefyd, ynddo fe? Felly, mae hwnna'n mynd fan'na, nawr newn ni droi'r rhain fan hyn. A mae modd bwyta'r salad yn o, gallwch chi adael rein i oeri wrth gwrs, neu yn gynnes, ynddo fe, chi'n gwybod? Felly... Ti'n meddwl am goginio eirin gwlanog? Na. Na, ond ti'n beth yw, maen nhw'n rhyddhau i, wel, y siwgr ynddo fe, sy'n mynd i felysu nhw hyd yn oed yn fwy. A roi, wel, blas gwahanol i nhw. Mae'n disgwyl yn neis fan'na gyda ôl y grydyll yn unwaith. Ydyn. Dwi'n licio ffrwyth mewn salad. Dwi yn fan, o do. Ydy. Wel, mae'n a fel fi'n gweud, mynd yn dda gyda'r caws. Felly, newn ni un bach arall o'r ein, a wedyn a'i ddangos i chi'r dressing. Felly, rhaid, a syniad da i chi falle oeri rheina wedyn, mwyn i nhw fynd bach fwy caled fe, jyst gan bod ni wedi chwarae gyda nhw chydig fan'na nawr, ie. Felly, reina yn mynd i naill ochr, a wrth gwrs, mae dynnu'r dressing. Felly, eto, dressing rwydd iawn, 2 llwyfwrdd o'r olewydd, 1 llwy o'r balsamic, a pethau hynny mae pawb yn ei cwbwrdd. Felly, 1 o'r balsamic yn mynd mewn, a wedyn mel, jyst i felysu'r cyfan. A wedyn, negi sy'n eisiau wneud yw chwisgio'r cyfan i fyny. Mae dy fi dail rocket sy'n fan hyn. Rhoi ychydig o dressing dros hwn. Cymysgu hwn yn dda. A negi sy'n eisiau wneud wedyn yw adeiladu'r cyfan. Mae bara hyfryd y fi fan hyn. A i fod yn onest,
does dim eisiau, dim byd yn well. Yna beth sy'n neis am bwyd yr haf, ynddo fe, yw mae blasau popeth yn dechrau gwella, fel y ti'n gweud, mae ffrwythau popeth yn ei tymor. Does dim eisiau wneud lot unrhyw beth, achos mae popeth yn blasu naturiol o dda, ynddo fe. A felly, ychydig o'r haen yn mynd ar ei ben nhw hefyd nawr. Falle byddai eisiau ychydig fwy o fynedau falle ar hein arnoch chi. Ond lot o lew hefyd. Hyfryd, wel, ewn ni glasu falle yn ystod yr egwyl, efe Sian? Ie, fi'n credu felly. Ni'n ei gadwoion iawn. Ie, gadwoion iawn.